Dans un petit village africain nommé Kalo, le soleil se levait sur les cases de terre battues, les cris des coqs et le silence des secrets. Un vieil homme que tout le monde appelait Mumbe marchait lentement. Il vivait seul, loin du village, et faisait peur aux enfants. Les enfants le regardaient en cachette. Certains disaient qu'il parlait aux esprits, d'autres qu'il pouvait disparaître la nuit. Sa case était entourée de plantes étranges et d'objets sculptés. Personne n'osait s'en approcher. Un matin, le fils du chef fut retrouvé mort dans son sommeil. Le choc fut total. Il allait parfaitement bien la veille. Jours plus tard, une femme s'écroula en plein champ, morte, sans blessure, sans explication. Puis une vieille femme perdit la tête. Elle marchait la nuit, parlant à des ombres que personne ne voyait. Le village était envahi par la peur. Les tambours se taisaient. Les gens murmuraient un seul nom, Mumbe. Les anciens se réunirent en secret. Il fallait agir. Mais sans preuve, ils décidèrent d'envoyer un espion. Un jeune chasseur, Toka, fut envoyé pour observer Mumbe. Ce qu'il vit cette nuit-là changea tout. Toka raconta avoir vu des flammes bleues sortir de la terre. Et Mumbe parlait une langue oubliée. Le lendemain, le vieux Mumbe fut traîné devant tout le village. Le chef le regarda droit dans les yeux. « Tu es accusé de sorcellerie. » Selon la tradition, il devait être jugé par le feu sacré. Si les flammes le brûlaient, il était coupable. Mais les flammes ne le touchèrent pas. Mumbe restait immobile. Le silence tomba sur le village. Puis il parla, d'une voix calme et puissante. « Celui que vous cherchez dort dans vos maisons. » Il pointa du doigt Toka, le même jeune homme qui l'avait espionné. Le village retint son souffle. Sous la pression, Toka craqua. Il avait tout inventé. Jaloux de Mumbe, il voulait l'éliminer. Avant de disparaître dans la brousse, Mumbe laissa ces mots. La vraie sorcellerie vit dans le cœur de l'homme. Depuis ce jour, à Kalo, on apprend à écouter avant d'accuser. Car parfois, la lumière est là où l'on croyait voir l'ombre.